Our language, our right. Our right, our right. Justice, justice. Bai chini bijap swijak abo poriri tonijago. Tini chwng belai khe kha dukho nango. Jokhon chini kokno chwng Roman script bai swina thangphuru, aphuru state government obono kasuwi tongo, omono rinani gosiya wngwi tongo. Kintu chwng nukha Tripura hasteo no Mizo rokno, tei oinono kisu language, jemon Pali rokno, borokno khe kintu Roman script bai swi phano kuno bada kwrwi. Tini Mizo chini Tripura hasteo se Roman script bai Mizo kokno swi mano hwnkha khe chwng Tiprasa rok chwng swikai le tamo bada tong ba? Hai phano a sir, Eighth Schedule o daya kho da phundo. Eighth Schedule o chwng nukya, Eighth Schedule nangya. Tini Mizoram o Mizo basa kintu Eighth Schedule o ya. Tini nini wngkha o Jaintia paharo, tebo nini wngkha rogo, Khasi rogo. Aro goto borok to Roman script bai swi tongo, Eighth Schedule nangya. Chwngbo Eighth Schedule ya. Chini kokno nwng state o, state government cabinet o decision nawi chwngno Roman script khlai ridi. Karon chini cherai rok English medium o porijak, borok Bangla bai porijak ya, borokno Bangla bai question khai rikha khai chini cherai rok poriwi maya, tai abono bujiwi borok answer swi maya. Ekai agino je government kaisa chalu khai tongkha, jara Bangla hamjani Bangla bai borok rina script bai, Roman script bai sinai Roman script bai, ke Roman script bai no question no khai ridi Roman script bai answer wngnai. Ekai oro le tamo bada ba? Actually, jara kisu oro ugro sampradayik, jara nini ani khai samung tangnai, omtwi rajnoitik dol, omtwi prosasono tongnai rok, borokno tini Roman script no birodhita khlaio, oro dopha khagwi borok samung tangwi tongo. Mizo rok judi Tripura hasteo boni kokno Roman script bai swi mano khe, Pali rok swi tong mano hwnkha khai, tangwi chini Kokborok khe swi maya wngnai, o demand se bwle. Omo to chwng songbidhan ni birudde ya. Mo to chini odhikar se chwng san bwle. Eko oro tangwi nwng kasuna ba. Eka aboni bagwi no tini Bubagra ni dagimung sara Tripura ni logi chini Ramchandra Ghat o bo chwng homchang twiwi chini khadumani rally chwng khlaikha. Belai kheno kotorma rally wngkha, agami dino obono twi chwng Bidhan Sabha kok sanai, agi bo saka, bwskangni Bidhan Sabha bo sajaknai, ebong chwng o chobano joto din porjonto chini kokno chwng Roman script bai swinani chini odhikar maya sak porjonto chwng obono choba khlai thangnai. Tei kaisa question tongnai. Tini Mizo language no tini Darlong language no tini Kokborok, bongni language tini Roman script bai swimano hwnkhe, tang Kokborok swimaya wngnai. Chwng je language, chwng je script bai chwng comfortable wngo, chini borok chwng abono swinai. Abo to nong kuno bada khainani kok kwrwi. Chini sana muchungma hai se, chini Tiprasa je demand khlaimani, abono dakti fulfill khainai wngthung. Tini je Chief Minister abo samani, abono chwng dikkar janago. Tangkhe Chief Minister kuno specific party Chief Minister ya, Chief Minister sara Tripura Chief Minister. Chini bo Chief Minister, phiya bo tini omo hai khe je kaisa statement rimani, aboni bagwi chini sara Tripura ni lukurok belai kheno kha sajak. O sir, chwng nugwi tongo je notice o chwng nugwi tongo Nagaland, Meghalaya, tei Mizoram rogo already chini borok rokni, Mongolian tribes borok rok, bosongni borok rokni already borokni sorkar, borokni no Chief Minister. Phiya chwng nugwi tongo central government da phonto riya. Hingkhe oro chwngno hamjakya wngwi riya already nugwi tongo. Norok to sanwi tongo. Hingkhe phiya dabo sanja karwi ADC already, jemon nwng tising saka Mizoram o already Nagaland rogo, Meghalaya rogo sawi tongo bongni Roman script no use khai tongo. Hwnkhe sir, chwngbo oro man ble da chini oro to Tripura o kwbangma boi sinai rok tongo. Abono twi borokno naikol kha, borokno naikol rikhi no wng thang bla. Abono tino chwng demand khlai tongo. Tini khoroksa minister saka je chuttu muttu party hinwi sao. Chwng sana muchungma hai se o borok mani minister no. Nwng bo jehetu Tiprasa minister ni samung khlai tongo ba, chwng nini thani bo kwbangma asa tongo. Chwng to chikon party, phiya ba chini demand khe chini sara dopha, Tiprasa ni bagwi. Phiya ba chini je Tiprasa je demand san tongmani je Roman script wngthung, 125th Amendment Bill wngthung, tini VC election wngthung, tini je chini Tiprasa Accord wngthung, je Tipra Accord sanmani. Bebak je demand, mane abo chuttu muttu party ni sani tongo phiya ba. Kotor hai party borok sanya. Tini kotor hai party leader no chwng request khaina muchungo. Tini norok aswk power tong tongma twtwi bo norok tini o chini Tiprasa ni demand ignore khai. O je demand abo Tipra Motha ni demand ya, o demand sara Tripura Tiprasa ni demand. Kani bagwi chwng norok media ni bisingtwi chwng chini borok gwnang je kotor kotor party ni minister no chwng request khaina muchungo. Norok Tiprasa no soi soi no hamjagwi tong hwnkhe norok dakti implement khlaina nang. Tabuk je chwng chini Bubagra ni naikol phang bai chwng chini joto MLAs, joto MDC, joto EMs rok chwng tini kaisa memorandum chwng soi rwui chwng board, CBSE board no chwng pathokka, jate immediately je o Roman script no accept khlaina nangthung. Borok borok khlaijak tongo tini. Tini sara Tripura joto jaga no, joto Tiprasa khlai lai tongo. Tini bo thaio. Chini mung khe Ramchandra Ghat. Hambai. Chwng tini chini Sengkeri lamani simi chini Baijalbari highway. Bwskango Roman script bai kunu choba kotor rok tora tong. Chini bo thaklai choba. Je choba, chini Tiprasa ni choba, je maya sa bondo chini choba continue wngthung. Joto koktwma thumnai rokno khani hamjakma tei chobani sibai tei jotono sarik kaham, joto chini Tipra hasteni Tiprasa lukurokno. Tini chwng khlai nangmani hinkhe omo to kunu kwtal kok ya. And chwng proti bosorono je chini Kokborok bhasani je Roman script ni je sanmungno twinai chwng choba khlai tongo. And chwng nukha je thangnai je recently je chini Tripura rajyoni Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha ji bo statement rikha je thangnai je 13 tarikgo. Aro nukha chwng je social media ni phasingtwi je bo compare khlainai seka je tei kubuni je dophani language no twinai je kubuni bosongni borok si je tai kubuni horop bai kima je omo hai khe je swiwi tei je poriwi tongwi mano hwnkhe je norok je Kokborok language je Roman script je dabi khai tongnai rok obono chwng manwi maya hinwi je. Tini boni bagwi no chwng o jaga o chwng joto TSF and TISF chwng bono khadui no Rajya Sarkar tei Kendra Sarkar no chwng o rally ni phasingtwi je khadumung phunukmani phasingtwi chwng tini o jaga rally khlai tongmani.